Kolomani somai đó có đấy chồng lục tặng nó xuống đi à hai Kolom tìm mang thọ cái tụng này đấy yang se khana gala tam dân nắng giàu khó mà tam à ini newspaper bora ro phagade newspaper để phải nhai pataro nó đi cái lăng hà hai hinga banna hare ro phagita hai pataro ba satung tung itu mungkin ke ba kami thang kata patara sức satung kutung manu gya dana ama no mai khuri de ga de ang college thana leri tong kha tam saga no samung da gi bai khasa ami ani mai ka sam tong ma no tentri bai mai tu lu khai chai thang de ang ma mu yo mai chong mai ta bu Kolomo doa ko abo phan chai thang si wa ne hoi ma re him de chini Tiprajwk ba ga no thang gei Tiprajwk mo khai lai na o ma re thang ga ne te sa tong mai thang lai ne pataro sa tung du tong te ha tong mai thang lai do ma re o doa ko 2 hours later. hoi ma re him si di ba hai tik sa tong ga di ma re na hala no ko tong si asa ke Kolom ti phai to mu pataro thang ke busung marang no Kolomani tik sa tong an ma re te ha sal ka jang ka thang lai an ta du doa ko 6.5 hours later. 땀 허러다 당신아 사리궁 동만은 게다 능태가 동시량 탄가 해고 말해 안 못한 거 못하니? Kolom suka pensi maragana Mau ta mau khai ka sa pen koloma ham thang kana blasana ang tabuk si pen de drop bele babu do kisar gade kolom suka tabuk si phatak ni phai mani are ab hain ham thangan babu ase pheno basama saya besaro sakru bo sodi ham yango te current bill bukau abu no asu pheno marta sadi to babu khai no kisar gade kolom suka angbu kolomu nyotongo pheno kolomano sojogo khaitum phiaba current bill double ka khangtele angte sojo khaineya nini boyos hole sin phen tam no hin 사이시마야 날래 와충나일라 정바이게 동파이게나 앞으로 아삭 구둥고 펜 로끄리 까렌 로끄리 캐 pa ama ang saga ang don naga mong naga khai ban pen to ma dong si nai dong ya ang hor nya sa phayang 따붐 쓰라이 로글리 랑레 벨리우 로부지야 뚱플라나 시미 만바유 angbu tungplai tongke sengke rose kolom tero phai tong khale Baby, pakai ang. wa ma Hai, tam khar thang gasala. Asal makeup ka hamang ka khai phe mani. Kununya selfie phan nai ne gena. Wa ma. Amang thang do college. Asak satungo yak to kolo kamsli ro kona kanai thani ma chikon. Som nai beli ko bunyo. Tam khani kya idea
아유. 에이 뭐르는 나리 파인다 파야 사동동 소가 처음나게 앙다리 파리. 아유. 뭐라 사동 뭐라 나가시는 파냐다 파야 tabung bising sok pa di 5 minute bising sok pa di henggang thang ka Hey baby, phải gang, đi, tao bố thằng này này. mo ra ni kai bi sok toy no no kha ti ni ke Bang. Karan tes thang ko ni ade Furizan phayo na kisha ka ham ko thugna male te de thuiman chi te bor thuiman chi na horma snarang tongo Jogbai kha please kisa comment khai shadi video no chajakhe angke like share khaina ta pokdi ang tabok belai kheno kolomani na tongo tamni hemba current kurei no mia ni simi current kurei mia horo no barwati payment bagai current tau phana sokpaya ko dipor khegese sarik na nai tongkha tau phana current phaya ko to bani mobile battery tongmani bagai si battery charge tongmani bagai si angkun mote ke shoot khaimano hangke ang charge kurei hangke ang shoot se khaimangla khamu para rogo hangke kisa watay no bar phaike hangke no tei current phailia 2-3 din le tongnai anorong nayang buda omti khek no bar watay rok phaike hangke current rok thang ana please kisa comment kai sabidi na an parao simi da omti ung an kisa saimana muchungo genorok ana kisa please comment kai sabai dido hangke tabuk phadi chung kasha kaini comment porinai ani last video je comment remani ang belai khe bkhabai chajakmani comment angabo porinai getei rongni mung bo shout out denai ge faidi comment no porinai legena puila comment angkha tania debormani bai ning tamse khaina rong hno acting rok mai cha tutui naima si mai khe khose khosa jaglia nonamang nai ma tongshu bai ning tebo video kaham tu di bai hambai manai tania no belai keno hambai mai cha to tui nung ani video no nai ti mai cha na sun se pokwi thang ang kaya bo te tam sasinai phia ba mai cha fru rogo video rok ta nai di kha ka sawana mai cha bai kaham ke mai cha bai nai nai di ke hai kana support khai tong li manai tania no belai keno hambai mare wang ke next comment all in one money nei mung ni acting belai nai thokjago nung je video khaimani joto video no angle nai thokjago nung kok samani bo nangmani kok mang sao nini bkha belai no kaham nini YouTube channel teibu kujogo kathung thank you munai all in one money belai kena hambai umtekena ani video no nai tongbai dem tekena support khai tongbai di okay next comment army forever By nini joto video nai kheno aram nango ani mani ni video rok nai lengna rok nayo munimang bo nung bai malai nang muchungja go bai nung agortala phaike malai di please manai army forever of course manai ang phaike hangke ang malai nai nini ama bai tamni himba auntie asuk kani video no chajago hanggang ke ang sure bo bai malai nai te ano chajang nai rok bai ang malai yawi tongyang ang malai nai salsa malai nai no malai nai ke manai no te oisa hai no hai belai no hambai te ni ama bono bo belai kheno hambai ani video rong na nai tongmani bagai chajagi tongmani bagai hai kheno logi tongdi next angkha Supriya MJ
Belai naithokha manai nini acting. Thank you bye. Ang tini busuk by Belai kino kolok ma ke comment khaika ga ngabo tabuk pori tongonor kahamge khanai tongbai di botam saka ang tini busak ekdom hamya ngui tongo haifano nini video na ye kisa srangma hayengkha nung daily blog khaike te bo hamnai manai ani bo channel tongo YouTube bo haifano nung haito ang asuk popular te kurung boya ang housewife te teacher but video khaina ni ang interested aboni bagi channel khlok mani ang nini oro kaisa chajak mani khe omo hai Tripura o chini kok borok star rogni simi YouTube o subscribers gobang khe nugu YouTube khulok khe aboni bagi washa ang saksak regret khayu tamni ang khulok kha ani subscribers bo bangya watch time bo pura khai manya but jefru nini video nayo ang belai courage manu nung proof khaika ni jini talent by joto samung success manu kai tornono tebo kuchu go talangthung nung ani bagui Tripurani asol God bless you manai belai kheno hambai bai nono ang nono kaisa ka answer wana nini puila ni sungmung kai daily blog khai de no by ani omte hey video to ang daily khlaimanglak hangkai te alga haino blog hangkai ang khainai hini tongo because omte hey video ni bising ang blog burnai lifestyle blog hangkai travel blog burnai hangkai te kaisa tam saka baineng nini bo channel tong by ni bo channel tong Supriya MJ nei norok please check khai nai di ang bini video bo kaisa share khai gan community wo hangke norok na haino haite sawo by ni channel no nai tong ni bo cooking rok khlayo chini bri rok omte kheno channel khlok na nangu bukhata by di subscriber rok komphano puila among nai no haifano nung hota khumrok tam supungkho haifano try khaidi jesuk try khaidi waishale naijangnai waishale kuchogo kanai waishale life of success no ongnai so jingabo ungya phano ungnai hinai bkhawo jit narak di hangase je samani phano jing khaimanai hingete kaisa kok talent ani mote ke interest ni bisingo se phayu amte hema tongjago tang ningje samungo interest abono kaham ke khaiga hangke abono nini talent ni nai shini jago obo ani thinking ta mane ani one suk mung ta obo ang khomte he engjago ta boi hinge bomteng jaga ang saimia but ningje samung na interest tongo nang abno kaham ke khaidi success washa phaine no phaine hingke by saka Tripura o chini kok borok star rong ni simi YouTube subscribers kabang abo to bangnai no chini Tripura ni athukiri rok no ni sasiwane borok to belai no popular borok fiaba borok bo agi omte hai tongmaya borok bo bongni samung tangmani baino sini jago borok ke agini simi samung tang phaimani agini simi entertain khai phaimani borok rongno hungkai borok no jotono sini baikha gabon bagai borok YouTube channel khlok angkana bongni subscriber bang thango tamni himba borok popular borok no joton siniwo aboni bagai borok ni subscriber bango hingke khata baidi bai chini bo salsa amting nai chungbu chini sini mung buskango to bunai chini kaham samung bai hingkai nung bukhata baidi khlai thangli nini nung khaina muchung mani riwi thangli nini video nini cooking videos rok nini lifestyle vlog jotono redi bai salsale naijagano nainai rongno sana muchungo omte mosamani entertain ta mosamani kokborok short video movie rok abrok simit tanai di chini borong ni blog rok cooking rok bong no bonai di jung tamocha jung bomte haicha hangga jung bomte haikan chini kan mung rok chung mung rok amorok no shinir nani bagai no rok please omte he video bo khai di blog
hingkai blog cooking hingkai lifestyle amtirok khaibai di haino tongman chlai khaimanin chao hayada hingkai angnorong no omsungno sanamo chongo je khaidi YouTube video khaidi video redi buinai thung nayathung ani nijini bagai hini redi anglo burje ngai phana angani video no nai tongmano heda buinaya phana phia ba buinaya tonglak buinai nai tini naya khna naya thinango nai nai aboni bagai video khlaidi ang jotonon sawo video khaidi haino hai bai supriya no belai keno hambai omseke support khaimani bagai hingke next comment Tiprajwk crazy rider ni nai hingkai botam saka bai ni acting nugui bai ni acting nugui no thina nayo no ang belai no chajago bai belai no chajago nini video naya sani no like comment khayo bai nini YouTube channel tai bokuchogo kathung love you by ani YouTube channel no bo kisa subscribe khadi manai Tiprajwk crazy rider bini bo channel tongo ang bino channel ni bumung description box ri nai bini channel ni bung Tiprajwk crazy rider manai belai kin hambai no ano asake support khai tongmani bagai hingkai tabuk next comment Rajesh Deborma bai nung saichung burui chela angmani belai bezal angkhana nungchung no munirna bagai asake kosto khlai tongo au manai kosto tongo haifanang o kosto khainai norok no muniri man kha hangkai o kosto an bagai kun kosto ya hingke abono no belai kino hambai manai Rajesh haikino support khai tongdi ke comment poribai kha sorry ani background ekdom hamli ham top khorang hangkai takum khorang rok bai comment poribai kha video to pai kha no hangkai haino haite shamalai laifinai buskangni saptarogo jodi ang phaiman hangkai video khaiman kha hangkai kok to remind ya phainai no hnei nai hangkai tai belai kheno hambai norok no asake support asake hamjakma ri tongmani bagai ke abono angte kaisa kok ang barbar safinai 20k subscriber ang khangkai norong ni bagai duita special video phai tongo kaisa hangkai ani Q&A video gangkai te kaisa hangkai giveaway video khorong ni no angrenai giveaway gabo dakti ke 20k family engna nangane ke abono video no like khadi share khadi te comment khaina ta pokdi tinin jorate asakno khulumka